Uj semanatawan qallarishanchej munasqa hermano hermana, sumaq kusisqa tarikuni qankunawan ujtawan qallaririspa. Kunan ñawirisunchis kay Hebreos nisqata kay qanchej nisaqta chaypi parlawanchej imaynatachus noqanchej Jesús ninchejta qhawanki. Munasqa hermano hermana, qanpaj pi Jesús pikan chay kawsayniykipa. Kayta nispa ñawirisunchik kay Hebreos qanchis ulak'isqanpi ahnata niwanchej. Chay Melquisedec Salem llaqtata kamachej karqa. K'ata hatun Diosman kallqakuranchej karqa. Ñawpa tiempopi Abrahamqa hatun maqanakupi churanakuq kamachejkunata atispa wañucherqa. Atipasanmanta kutichimuqtajina Melquisedecqa paywan tinkurqa. Diospaj sutiyninpaj allinninpaj parlaspa Abrahammanta bendicerqa. Ahnata niwanchej pi kay Melquisedec. Pay karqa uj hatun kamachej. Kunan riqsinchej rey nispa, pay karqa uj hatun kamachej. Abrahamwan tarinakurqanku chantataq kay Dios ninchej bendecerqa payta hatunta, pay yacharqa ashkha tukuy imata. Chantataq pay yachacherqa imaynatachus Dios ninchej payta parlarqa. Ahnata munasqa hermano hermana niyki. Kay Melquisedec mana Dios ninchejta riqsispa pay purirqa, Abrahamwan riqsinakuspa pay Dios ninchejta tarirqa chayrayku nin kunan tapuyki. Pi qanpaj Dios ninchej? Ima qanpaj nuqapaj tukuy imay. Chay nispa ripuni q'aya hasta un parlarichasunchej kaymanta munasqa hermano. Q'aya kama kachu.